ghaq Smrmir or nae daefka lef-euq garkawv dmq. Zanrsanrkhof dmq. Nymq-mr nar, ghofdaef zaqlanr dawqcawq puq-eu aryamq nga. Aqyuif aqnyir maernmr baq maqjeuq-eu guiqlanq huiq yawjawr sar. Ghofdaef zaqlanr naeq-aer dawqcawq puq-eu aryamq par keuvlar-aq mirnya. Ngar nar-aq paqmaer ler. Uiqnan nar-aq maernmr baq maqjeuq-anr ardui khaqnyi tsawrjeuq aqpoeq lawr, zanr shar, tsawrmyanr myanr-eu uqlaf paw-euq garkawv arciv jamaeq naeq-eu jeq laer daqlaeq taq-euq ler de. Daqor dzer nar lufyoer ni jalaw naeq mya. Khaqnyi tsawrjeuq nar-aq tiqkhof aqpoeq ghawqmya poeq lawr. Aerkhawf yawkhar mardir huiq-eu nar-aq, siqyoeq nyaef aqpoeq hawr-eu luqyoeq nyaef aqpoeq teu nga. Siqyoeq nyaef aqpoeq teu nar-aq, khaqnyi tsawrjeuq-euq khofshuif aqpoeq ghae-eu nga. Teumirnae siqyoeq nyaef-eu aqpoeq lawr-eu nar-aq, khofshuif par-eu aqpoeq lawr-eu ghae-eu nga. Aerheu nar-aq, ardui zaqnyiq laer kur-eu juq gartanr aqpoeq lawr mir teugar ja-eu nga. Aqpoeq lawr-euq yawteq-aer lawr-eu juq nar-aq, ngaq nan khof nan laer lawr. Lawr myaq-euq juq nar-aq, bala siqpav hawqni lawr-eu nga. Aqpoeq lawr ngae nar-aq, aqyaf saef hawqtanq ter nae, paeqzaq ghoer jir dawr, mazaq ghoer hawq dzaq, aqyuif aqnyir caw, mrdzaq ir-euq zaqmiq juq nar-aq, yawqha-euq aqma aqda kanr of lar nae lawrlar-eu nga. Luqyoeq nyaef aqpoeq teugar bae, khmqkeuq-anr jawr-eu ardui khaqnyiq juq nar-aq, kuqdzaq dzaq laer kur-eu nga. Teu nar-aq, ardui sirsawr banav bae jawr-eu zaqnyiq juq yaerkuq dzaqmir teugar ja-eu nga. Aqpoeq heupoeq nar-aq, khaqnyi tsawrjeuq kar mr khaeq-anr lawr-eu aqpoeq tiqpoeq. Heupoeq nar-aq, khaqnyi tsawrjeuq yawhuiq yawma-ar ghae-eu aqpoeq tiqpoeq hawq mr-eu nga. Aqpoeq teupoeq lawr-eu nar-aq, pudae-euq daema mrlu jir nae mirtsa lawr. Aqpoeq lawr mir nar-aq, tiqkhof kar mr khar tsoq bi tsoq laq laer shar-eu nga. Aqpoeq heupoeq nar-aq, oeq nan lawr-eu hawqni jav mawr-awq, khof nan lawr-eu hawqni jawr-eu nga. Aqcawq sanqkhaer dawq yur-anr geuf taq-euq mirnae, khmqkeuq lawrkaq-anr jawr-eu khaqnyi tsawrjeuq juq nar-aq, lafbui zaq naeq-aer tiqgor-aer tsoeqcav aqpoeq hawqni lawr, danhur jeq aqpoeq hawqni lawr mawr-awq, dzmqco jeq aqpoeq hawqni lawr-eu nga. 20 zir lawr-euq 50 khof deuq-anr, ardui khaqnyi tsawrjeuq zanr shar-eu nar-aq, tiqyo tiqnyiq ngeur-euq maqshar. Zanr teu, ardui sirsawr banav bae nar-aq, tawq-euq ghawqmawni geur-eu nga. Tiqyo ghawqmyaq miq shar-eu nar-aq, khaqnyi tsawrjeuq-eu zanr maqtsaq-eu laer daeq nga. Aerkhawf, zanr shar nae zaq maqbaw nya nar-aq, maqnyir bi shar-eu taef nga. Khaqnyi tsawrjeuq-eu zaqguq nar-aq, daeqghaq kharghaq taf mawf-aer gha taf. Aerkhawf, miqkhaqzaq khaq zanr shar-eu keuvlar ngae nar-aq, aqma aqda-euq dawq ya narhaq. Meucav-anr jawr-eu piqyo tsawrca nar-aq, garma nawq-eu laer jirbaq khar ler-eu baw. Nyiq paw-euq darma dawq ghof maqdov. Jirbaq khar-eu garpaer tiqjeq jeqzaq maqpu lawr nar-aq, nyiq ghaq tsaq-eu zanr shar-eu sawr nga. Zanr sharnaeq-euq smq nanr nan nar-aq, miqshiq ghaq nar-aq, aqma aqda kanr dawqdae gha shawr ya shawr-ir. Dawqdae gha shawr shawr-ir-eu teu, yawqha paeq-eu daema maqmr luiv-euq khoerkeuvni nar-aq, khaqdzerzaq paeq kanr maqghof ler-euq nga jeq. Khofkeuv lawrkaq-anr nar-aq, zanr shar nae nyiq nanr nan-anr nae dawqdae gha shawr shawr-ir nga. Khaqnyi tsawrjeuq tsawrmyanr myanr-eu nar-aq, aqda-euq tsawrmyanr arnan dawq-anr nae myanrtsaf myanrtsaf myanr-eu nga. Teulof myanr-eu nar-aq, tsuif gui mir muiq, aqyuif aqnyir caw mir muiq, caeqdzaq jaev mir muiq nga. Yawjeq maqjeq ja ngae, aqda huiqgar laer kur nar-aq, zaq nar-aq garlawq laer kur, oeqpaq nar-aq lawqsae laer kur laer myanrtsaf ka ghae-eu nga. Teulof myanr-eu mirnae armyan keuvlar hawq tsuif teugar guitsaf geuf nya. Guitsaf geuf nya-eu mirnae, yawqha aqgeu tsuif-anr jawrnuq ngar laer guisiq nya-eu nga. Jale ngae, khaqnyi tsawrjeuq-eu tsuif nar-aq, tsuifga kawr maqkawr mirnae ir-eu mirnae, 40 tsuif taef-aer hawq jawr mawr-awq, 55 tsuif byanr-eu hawqni jawr-eu nga. Khaqnyi tsawrjeuq-eu ghanqshuq nar-aq, sanqbof maqjav-eu mirnae, khaqmae maeqboeq-anr jar-eu ghanqshuq taef nga. Yarmir nar-aq, naeq yaq aqpoeq aqda dawq oer dawqdzm, zaqnmr ceukawv dawqdaq tsaqdov laer ghawqmyani janoeq. Naeq yaq jarmir nar-aq, mqbae mir bae bae-euq janoeq, mqguir mir guir guir-euq janoeq, khaqnyi aqpoeq lawrbaq tsaev-euq janoeq laer ghawqmyani janoeq nga. Dawqdzm-anr nar-aq, khavpaf shaqzin zin aqcir gur, aqmiq ceu laer kur-eu zaqnmr ceukawv laer smr jeq baw. Teu lafkhoer, khavpav laer kur-eu shaqzin zin mir nar-aq, khaqnyi tsawrjeuq-eu sarzir aqpoeq aqda dawq oer, tsawrjeuq aqgar nae oe, Yar aqjox mr, khoftsuif lavtsuif aqjox daeq, tsawrjawr yawdaef aqjox daef, aqjeq arjeq zanr mr-euq laer kharngeur-eu jeq anr-eu nga. Khaqpaf laer kur-eu shaqzir myaqni nar-aq, miqkeuq oer mr bar, aqpoeq lawr, lafkhoer lafnyir mr-eu zanr maqshir ghae-eu mrmir hawr-eu, nuijaeq yawhuiq yawma-aer mr-eu mrkhaeq bae zir nga. Shaqzir zir-eu nar-aq, tersar yeur-eu lof-aer dawq hawq ni ghawqmawr lanr-eu nga. Aqcir gur-eu nar-aq, baqsheu aqcir, yarsaq aqcir laer baw. Myaqni nar-aq, yarsaq-anr daekhanq daelanq-anr jawr nae car. Car ngae nar-aq, zaqmiq zaqyo-aer carcawq hawq ni jav mawr-awq, yawqha taef-aer car-euq hawq ni jav. Car-eu tersar nar-aq, arnar hawq dov muiq. Car-eu dawqkawq nar-aq, yawqha aqjeq car mirnae ir nga. Aqmiq ceu laer kur-eu zaqnmr ceu kawv nar-aq, zaqnmr ceu kawv laer aer nga laer maqngeur nmr-euq, khaqnyi tsawrjeuq nar-aq, zaqguq tsawrkhav zaqmiq zaqyo yawqghaq navluf car nya-eu nga. Zaqnmr ceu kawv-anr teugar nar-aq, kharngeur-eu jeq guq, mqtav nanrma bala, mqtav aqguir, gawqjawq sanqkhav, yarmof jav ga laer maqcar-eu tiqjeq-iq maqbaw. Zaqnmr ceu kawv teu nar-aq, khaqnyi tsawrjeuq-euq dawqmaeq dawqtsov dawq, zaq ghoer laf ghoer caer ni bihuiq lar, zaq-anr aqjox mr dzaq aqjox khawf dawr-eu laer maeqtsov-eu nga. Zaqnmr ceu kawv teu nar-aq, yawqghaq navluf uqduq daqdanq-aer car nya. Car nya-eu taef-aer maqngeur-eu cardawq nar-aq, yawqha tiqzir geuf nya-eu nga. Khaqnyi tsawrjeuq nar-aq, car nya tsawq nya laer ceumeu ceulur ghawqmawr lur nya-eu tsawrjeuq tiqjeuq nga. Ceumeu ceulur mirgeuf-eu myawq nar-aq, deurhmq, pavhu, duqkheuq, jar oeq, bawqdzanq laer maqshir ghae ghawqmyani jav. Pavhu nar-aq, aqduimaf zaqnyiq juq cuirluir laer kur mir teugar aqjeq durler-eu nga. Teu nar-aq, khaqnyi tsawrjeuq-euq yawqnaq ghawqmawr anr-eu ceumeu ceulur mirzmq-eu zmqmyawq tiqmyawq. Janr-aer nar-aq, yaqpuir yaqbawr nae janr, boe siq boe boe taq, bawr-eu paw nar-aq, larsheuq yawbyaq byaq-aer janr taq-ar nae baw. Tersar nar-aq, anr anr-aer ghawqmawni narhaq muiq-eu nga. Carkawv tsawq garnyae nyae-eu nar-aq, danrhuq garnyae tsawq, laftaev taef-eu garnyae nyae, bawseu garnyae nyae, shmrdoeq garnyae nyae, daekhanq tsawq, laeqjaeq tsawq laer maqshir ghae-euq ghawqmyani tsawq nga. Sersawr baqnav lawrkaq-anr tsawqmuiq-eu deuvbawq tsawq-eu teu nar-aq, tsawq-eu arnav hawq lur, tsawrjeuq-eu arnaq ghawqmawr anr, kharjawr kharzaq yawqghaq navluf tiqgar uiqlar nae tsawqnyar-eu tiqjeq nga. Khaqnyi tsawrjeuq tsmrjawr zanr tawq-eu paw-awr nae ja nar-aq, kharngeur-eu jeq arsanr bawr-eu laer uqduq tanq-eu naeq-aer nar-aq, yawqha-euq aqpoeq aqda bae uqduq tanq-eu nga. Jar-eu nar-aq, mqtav mirtsaq kaq-anr mqsanr mirsanr baw, bawrsanr jawqsanr bawr-eu laer kharngeur-eu jeq arsanr baw luf, yawqjeq nav-euq arsanr lawr lawr-aer, tsawrhaq yawdaef daef mir yabi sanr mr nga laer ja-eu nga. Sersawr baqnav-euq khaqnyi tsawrjeuq aqyawf khof aqyawf lawrkanq mr-eu nar-aq, kharngeur-eu jeq-eu yawtsaq yawni nar-aq, lawrkanq lafnyir jawr-eu maqngeur nar-aq, lawrkanq lafkhoer bae maqbi urlar-eu laer lawr-eu nga. 20 zir lawq-euq zirdav-anr, ciqtuv jar-awr nar-aq, khaqnyi tsawrjeuq jawr-eu lawrkaq-anr anrlar-euq nga. Teunuiv paw, paershuir jir ni tiqgar nav lawrkaq-anr urlar-euq nga. Aerkhawf ni, ur-eu tsawrhaq yawcuiv caw tae-eu tsawrhaq tawq maqmyaq-eu nga. 1949 khof-anr nae lar-euq taf nar-aq, aqcawq gar-anr nae anrlar-euq tsmrjawr mrmyawq teu nar-aq, tiqkhof taf-aer tiqkhof cuiv dzaeq ir-euq nga. Aqyuif aqnyir maernmr baqmaf juq-eu uiqnan nar-aq, heugar ja keuv nar-aq ghaq ma de. Nawmaf nae narhaq mir noeqmuiq ma.